Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш еиқәшара». Еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу зегь раҵкыс ихадоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Сынтәа аҭаацәара амш аҽны иалкаан фҭаацәарак, дара рнапаҿы амедалқәа рыҭан. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра 20 шықәса ирылагӡаны инанагӡаз аусурақәа реихшьаала ҟаҵоуп. Имҩаԥысуеит ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат. Иара амҩаԥысшьа аԥҟарақәа ирызкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба дидикылеит усутә ныҟәарала Аԥсны иаҭааны иҟоу Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назаров. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит апроектқәа рынагӡара шымҩаԥысуа ирзыԥҵәоу аҿҳәара инақәыршәаны. Хаҭала ирзааҭгылеит ахәыҷтәы хәышәтәырҭа аргылара еиԥш иҟоу аинфраструктуратә проектқәа. Рад вас приветствовать. Действительно, ваш приезд сопряжён с большой, огромной работой, которую мы проводим совместно. Действительно, при всей непростой ситуации, всё, что мы заявляли ранее, все те проекты, которые стартовали, такие ключевые проекты, как и реконструкция, строительство детской больницы, вопросы, связанные с инфраструктурными проектами, всё идёт в запланированной повестке в рамках и форума экономического, прошедшего в Абхазии, были намечены дорожная карта по развитию и предоставлению программы льготного кредитования. Сегодня, как раз-таки, пользуясь случаем, есть вопросы, которые необходимо будет обсудить по программе льготного кредитования и ряд других вопросов, которые являются очень важными, значимыми в рамках совместной реализации. Искренне благодарны президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину. Широкий круг вопросов нашего взаимоотношений мы обсуждали на встрече 9 мая, и ряд конкретных поручений и решений уже есть. И в рамках тех поручений, которые были направлены после нашей встречи, они активно сейчас прорабатываются. Уважаемый Бадра Зурабович, Владимир Валерьевич, действительно, у нас достаточно там конструктивная работа идёт, и тут, несмотря там на сложности или на что-то, она благодаря там вашей команде, коллеги активно там двигаются в направлении точно благополучия в республике. И если брать там какую-то ретроспективу небольшую, соответственно, те успехи, которые есть, даже с точки зрения там каких-то простых экономических показателей, и доходы, и валовый продукт, всё это растёт и растёт темпами, ну, мягко говоря, даже не проценты, а разы. Те поручения, которые были даны там нашим президентом с точки зрения там и поддержки инвестиционных проектов, и ряд поручений, которые сейчас в стадии реализации. Наша цель на сегодняшний день вместе, вот то, что мы обсуждаем в режиме там видеоконференции, это как можно быстрее этот процесс там запустить. Уже, собственно, у нас полугодие прошло, и второе полугодие, там высокая степень готовности, будем так говорить, мы детали ещё сегодня обсудим для того, чтобы, условно говоря, уже стартовать, потому что всё для этого есть, и я думаю, что это будет как раз такой весомый вклад в дальнейшее развитие. Атуризм аҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа ирызкын аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысыз аилатәара. Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Логәуа дырзааҭгылеит ауааԥсыра ргәы иҵхо азҵаарақәа, азҿлымҳара аҭан атурист сезон алагара. Иазгәаҭатәуп макьана аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара шмаҷу. Адепутатцәеи анагӡаратә мчрақәеи рҟынтәи иҟаҵоу ажәалагалақәа ирыхәаԥшит. Аилатәараҿы иӡбан доусы раԥшьгарақәа зну апроект еиқәыршәазарц. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Дамаск иҟалаз атеракт иақәыӡбеит. Ԥхынгәы 7 рзы иҟалаз аԥжәара иахҟьаны ааха роуеит 18-ҩык ауааԥсыра. Иазгәаҭатәуп убри аамҭазы Шьамтәыла аҳәынҭқарратә ныҟәарала даҭааны дшыҟаз Франциа ахада Еммануель Макрон. Атеракт ҟалеит иара дахьаангылаз асасааирҭа азааигәара. Аха иара убри аамҭазы Шьамтәыла ахадеи иареи аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргон. Еиҳараӡак ихьанҭоу, акагьы зхарамыз ауаа ааха ахьроуз ацәгьоура Макрон идкылара аилашымҭаз иахьымҩаԥгаз ауп. Уи лымкаала иаҳәоит ацәгьоура провокациатә ҟазшьа шамаз ҳәа, аҳәоит анота. Ԥхынгәы 8 Урыстәыла аҭаацәареи абзиабареи ирымшны иԥхьаӡоуп. Ҳтәылаҿы 2010 шықәса раахыс ари аныҳәа Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы иазгәарҭоит. Уахь инарыԥхьоит акыр шықәса инеиԥынкыланы аҭаацәаратә ԥсҭазаара иагәылсуа, иҿырԥшыгоу аҭаацәарақәа. Сынтәа иалкаан фҭаацәарак, дара рнапаҿы амедалқәа рыҭан. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 29 шықәса, 40, 50, 70 шықәса, арҭ баша хыԥхьаӡараӡам, дара фҭаацәарак рзы ԥсҭазаара дук аҵанакуеит. Ҳәоуеиқәшәала, жәахыр еибыҭала, аԥсҭазаара иузаанаго ԥынгылақәа уриааины, ахшара ааӡаны, уҭаацәара еилыбакаарыла ианҭәу абриоуп анасыԥ. 2010 шықәса раахыс аҭаацәареи абзиабареи амш аҽны Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы имҩаԥыргоит Аԥсны инхо, кыр шықәса иргәылсны иахьа уажәраанӡагьы абзиабара аазго фҭаацәарак амедалқәа ранашьара иазку аусмҩаԥгатә. Ари уажәшьҭа традициак иаҩызахаз ныҳәоуп. Сынтәа иалкаауп ҳтәылаҿы еицырдыруа, шықәсы рацәала рҳәоу еиқәыршәаны, ахшара ааӡаны, зыԥсҭазаара амҩа иану аҭаацәарақәа. Дара уанрыхәаԥшуа, ирымоу аҳаҭыр еиқәҵареи аилыбакаареи рыблақәа ихубаалоит. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс рцәаныррақәа цәырыргомызт, аиҳабы, аиҵбы, ҳаԥсуара пату ақәҵаны иныҟәыргон, ахаҵеи ԥҳәыси блала еилыбакаауан, ианаамҭаз ачҳара аадырԥшуан. Заур Ҭырқәбеи Екатерина Бебиаԥҳаи 47 шықәса ҵуеит мҩак еицануижьҭеи. Дара ирҳәоит аҭаацәараҿы аилыбакаара аԥхьа ишгылоу, аицәажәара шаҭаху, мҩак иуцану иарбан ԥсҭазаара хҭысзаалакгьы уӷәӷәаӡа уивагылазароуп. Ари аус аҿы маӡас иҟоу аихаҵгылареи ачҳареи ауп, рҳәоит дара. Нас аԥсҭазаараҿы ариаҟара аицынхара аныҟала, аҳәеиқәшәара ыҟамызҭгьы ҟалаӡомызт. Убри ҳҳәа еиқәыршәаны, џьара ак ҳагызаргьы, ҳхы иаақәбааны, убас 47 шықәса убас ҳааиуан. 47 шықәса ҳанеицынха, значит, ҳәеиқәшәарак ыҟан, ачҳарак ыҟан, аилыбакаара ыҟан, убас. Ачҳара, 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 ак згымда аӡәгьы ыҟаӡам. Аԥҳәыс ак лыгхоит, ахаҵа ак игхоит, аха ачҳара анааурԥшлак, нас ани изгугьы хәыҷык иаҳа ачара-ашарахь диасуеит, убасшәа ҳааиуан. Зегь раасҭа ихадоуп аҭаацәаратә ԥсҭазаара. Са сыстудентцәагьы ирасҳәон, ирасҳәоит иахьагьы, аҭаацәаратә насыԥ зегьы ирыцкуп ҳәа. Аха убраҟа, убри аҭаацәара аҟны ачҳара, зегьы уа уҽаҟаратәны, иахьынӡалшо аилибакаара. Аԥсуа ԥҳәыс сара илзеиӷьасшьоит маҷк шьҭахьҟа ашьаҿа ҟалҵаларц. Избан акәзар, аԥсуа хацәа аԥхьаҟа ишьҭлатәуп, дара ирҳәо иаҳа иахаҵгылатәуп. Иаҳа са сиашоуп ҳәа угәы ианаанагогьы, сара саԥҳәысуп, маҷк шьҭахьҟа, абри сара исыцын есымша. Иҭабуп иахьа ҳа ҳзыҳәан, даараӡа ныҳәоуп, иреиҳау ныҳәоуп, убри ара агәахәара ҳнаҭеит, уи ажәала аҳәашьа алшаӡом. Аҭаацәареи абзиабареи рымш аҽны Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы аҭаацәарақәа амедалқәа ранашьара иацыз аусмҩаԥгатәаҿы иқәгылаз аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Маиа Цибулевскаиа илҳәеит, аҭаацәара еиҳау аԥсҭазаараҿы даҽак шыҟам, иахьа араҟа иаабо аԥсҭазаара акырынтә иԥнашәахьоу, ирзаанагаз ауадаҩрақәа ириааиз, иахьа зжәҩахыр еибыҭан иеицу ауаа роуп, уи ҳара ҳзы ҿырԥшыгоуп, лҳәеит Цибулевскаиа. От лица правительства Республики Абхазия для меня очень трепетно присутствовать здесь. Ведь это один из самых любимых моих праздников, потому что семья — это основа всего. Та константа, на основе которой держится всё. Любое государство, вне зависимости от национальной принадлежности, это прежде всего институт семьи. Той семьи, где никакие политические вызовы, современные культурные веяния и другие перипетии не смогут сломить, потому что ценность семьи, ценность духовной православной семьи — это основа основ. И, конечно, очень важно, чтобы каждый человек для себя понимал: семья — это тот порог, вступая в который, мы понимаем, что любые трудности остались где-то там позади. Џьамбул Жорданиеи Анна Гьургиани 30 шықәса ҵуеит мҩак еицануижьҭеи, ирааӡеит ҩыџьа ахшара. Иахьа Фазиль Искандер ихьӡ зху атеатр аҿы еихьӡара дула аус руеит. Дара рҭаацәарагьы иахьа иалкаан. Џьамбул иҳәоит, аҭаацәара аԥҵара мариоуп, аха аныҟәгара ауп еиҳа иуадаҩу. Ҳара иахьа ҳалыркаауеит ҳәа ҳгәыӷуамызт, аха издыруада, ҿыц аҭаацәарақәа ԥызҵо рзы ҳҿырԥшыгахар, иҳәоит Џьамбул Жорданиа. Мазас иазакуп, аилибакаароуп еиҳараӡак, нас, ара абзиабарагьы уҳәар ҟалоит, аха еиҳараӡак аилибакаара, нас иара аҭаацәаратә, нас абри иахьа, иара аныҳәа зызку абас идуны, иара аԥҵара, иара иаҭахӡам ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ари ҳара ҳзы, аҭаацәара иалало рзыҳәан ус иҟаҵәҟьазароуп. Ари алацәажәара аҭахӡам, ари пату ақәҵара, ари даара азҿлымҳара, дара рхаҭа иаадырԥшуа. Ари абзиабара дара рыбжьара мацара акәӡам, ари абзиабара рҭаацәа, руацәа, рыжәла абзиабара убри иаҵанакуеит аҟынтәи, убри зегьы пату ақәзымҵо аҩныҵҟа аҭаацәа рҟынгьы апату ақәҵара рзыҟалаӡом. Убри азыҳәан ари аҩыза, шԥасҳәара, ари аҩыза аиԥыларақәа иҟамзар иаҳа еиӷьзар ҟалап, избанзар иара ахаҭа ыҟаҵәҟьазар, ишԥасҳәари, уажәраанӡа исҳәон еиԥш, само собой разумеющееся, убыс иҟазароуп. Ааганы абраҟа, абриаҟара пату ҳақәҵаны, абри аҩыза аҳамҭақәа ҳаҭаны, нас, иазгәарҭазар, издыруада, џьара акы иахәар. Есть такое правило у нас. Мы, когда только-только ещё познакомились, мы решили, как-то так оно само собой получилось, что мы решили вот не перевоспитывать друг друга и принимать друг друга таким, каким мы есть. Всё. Вот это самый большой секрет. Аиԥылараҿы ирацәан ажәаԥхақәа, азеиӷьашьарақәа. Иалкаахаз аҭаацәарақәа ракәзар, рыбла ихубаалоз рацәан, абзиабара, ахьаа, агәҭынчра. Дара зегьы рхатә ҭоурых рымоуп, ирымоуп иара убасгьы ирышьҭанеиуа абиԥарақәа ирзеиҭарҳәаша рҿара, рқәыԥшра, рхатәра. Ажәакала, зыԥсҭазаара гәылҭәааз аҭаацәарақәа ҿырԥшыгоуп, дара рхылҵ рзеиԥш рааигәа-сигәа иҟоу рзгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра 20 шықәса ирылагӡаны инанагӡаз аусурақәа реихшьаала ҟаҵоуп. Спутник Аԥсны имҩаԥысит аминистр Лев Кәыҵниа ипресс-конференциа. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аԥҵоижьҭеи 20 шықәса ҵит. Ари аамҭа иалагӡаны ҵҩа змам аусура мҩаԥгоуп ҳәа уҳәар алшоит. Амца рцәара, ашьха арыцҳара иақәшәаз ацхыраара рыҭара, аӡхыҵрақәа ауааԥсыра ралгара уҳәа иеиқәуԥхьаӡаша рацәоуп. Арҭ ажәашықәсақәа ирылагӡаны аԥышәа ду шьҭыркааит аԥсуа еиқәырхаҩцәа. Аслужба ҳаналагоз раԥхьаӡатәи азҵаарас иҳазықәгылаз акадрқәа ракәын. Избан акәзар, аспасательцәа ашьхаҿоума, амшын аҿоума, иахьакәзаалакгьы амҩаҿоума, ацхыраара ҟазҵо, дара рхаҭа ирдыруазароуп рхы шымҩаԥгашьа. Сара еснагь ирасҳәон, раԥхьаӡа шәзызхәыцша, шәара шәхаҭа машәырк шәмыхьырц азы. Ауаҩы деиқәурхарц азыҳәаны иҟауҵо удыруазароуп, аҭагылазаашьақәа еснагь еиԥшӡам. Апресс-конференциа аҟны иазгәаҭан Урыстәыла Академиа ашҟа ари ахырхарҭала аҵаразы аҿар рышьҭра шымҩаԥысуа. Апрофессионалтә ҩаӡара змоу акадрқәа реидкыларазы ирацәаҩуп агәаҳәара змоу, иахьа уажәраанӡагьы ари аус иацырҵоит. Сынтәа фҩык алимит ҳаман, аха иҵегьы иаақәаз, нас еиҳабыс иҳәан, аминистр иахьа ашәҟәы ҩны даҽа ҩыџьа еиҭа иацҳҵеит. Изхысҳәаауа, убри кадровый вопрос ҳәа изышьҭоу, убри раԥхьа ирацәаны аус адаулеит. Нас амедицина ахырхарҭақәа. Ара ирацәоуп, нас, иҟамыз акинологическая служба иазышьҭоу, апиротехникатә, аибашьра анаҩс инхаз, иахьагьы иасуеит, аҭелла ирҳәоит, абра иԥымжәац, аџьаԥҳанымқәа рацәаны иахьыҟоу, ишышьҭоу. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҟны аусура мариаӡам, ари амаҵура уахынла-ҽынла ҳәа еилых амаӡам, иуздырӡом еимгеимцарак ашьҭахь иузыԥшугьы. Абарҭқәа зегь рызнеишьа ишахәҭоу еиԥш дазыҟаҵазароуп аиқәырхаҩ. Амедицинатә цхыраара аҟәша акәзар, аҭыԥ ҷыда ааннакылоит ари аусбарҭа аусураҿы. Уажәы абыржәы Крым иҟан аҷкәынцәа, водолазцәа, ара Аԥсны амшын аҿы ҳанхоит, аха абри аӡы иҭалақәо аводолазцәа еснагь апроблема ҳамоуп. Урҭ, нас аӡы аҵаҟагьы аус уоуп. Убырҭқәа зегьы, зегьы, зегьы арҵара, урҭ зегьы аспециалистцәа аҭахуп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра раионцыԥхьаӡа аҟәшақәа амоуп. Урҭ акадрқәа рганахьала уадаҩра рымаӡам. Иазгәаҭатәуп Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҟынтәи аимадара бзиа шрыбжьоу, ацхыраара аҟаҵара аганахьала. Урыстәылатәи ҳколлегацәа, аминистрцәа аӡәымкәа-ҩыџьамкәа рҽырыԥсаххьеит, аха рызегьы, зегьы аӡәк иеиԥш, сара избо, исымбац, мап аказы иаҳцәыркуа, мамзаргьы ацхыраара ҳарымҭо. Абнақәа амца аныркуаз аума, ара ишәгәалашәоит, асамолиотқәа, авертолиот анаҳҭаху, ну, ҳус еицушьа бзиоуп. 20 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра имҩаԥнагаз аусура ҳәарада нҵамҭак иузҭакӡом. Иахьа аиқәырхаҩцәа русура иацырҵоит, уи азы аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп аҟәшақәа зегьы рҿы. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абыржәтәи аамҭазы имҩаԥысуеит ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат. Иарбан ԥҟарақәоу зҽызыԥсахыз? Ашьапылампыл абзиабаҩцәа аинтерес шырзаҵаз иаанхома? Ачемпионат амҩаԥысшьа иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Адунеи зегьтәи ачемпионат даҽазныкгьы миллионҩыла ашьапылампыл абзиабаҩцәа еиднакылеит. Атурнир алагеит арашәарамза 11 рзы, иагьхыркәшахоит ҳазҭоу амза 19 рзы. Адунеи зегьтәи ачемпионат аҭоурых аҿы раԥхьаӡа акәны хтәылак рҿы имҩаԥысуеит: Америка, Канада, Мексика. Ахәмаррақәа мҩаԥысуеит 12 қалақь рҿы. Еицлабуеит 48-ҩык еизгоу акомандақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп раԥхьаӡа акәны ачемпионат иалахәхаз аҳәынҭқаррақәа. Урҭ рахь иаҵанакуеит Узбекистан, Иорданиа, Кабо-Верде, насгьы Киурасао. Иалахәқәоу ртәы ҳҳәозар, еиҳарак нас иалукааша уи Аргентина, Англиа, Испаниа, Франциа уҳәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы. Аха абри ачемпионат излаҳнарбаз ала, иҟоуп аҳәынҭқарра маҷқәагьы рхы бзианы иаадырԥшит, ҳәарада. Иаҳҳәап, Кабо-Верде ҳәа изыхьӡу аҳәынҭқарра даара илахҿыхны ихәмарит ҳәа са сгәы иаанагоит. Иара ашьапылампыл абзиабаҩцәагьы даара убри рыхәмарра иацклаԥшон. Ҳәарада, иара ачемпионат аҿы зныкгьы иаҵамхаӡеит аҳәынҭқарра дуқәа, Испаниа еиԥш, Аргентина еиԥш ибзианы ирыцхәмарит, даараӡа угәы иахәаратә иҟан. Анкьатәи адунеи зегьтәи ачемпионати уажәтәи еиҿҳарԥшуазар иҟоуп излеиԥшым. Уажәтәи еиҳа атехнологиа ҿыцқәа рыла еиқәыршәоуп ҳәа азгәеиҭоит адунеи зегьтәи ачемпионат иацклаԥшуа, уи атәы здыруа, ашьапылампыл бзиа избо Леон Ачба. Иаҳҳәап, абри VAR ҳәа изыхьӡу, убри раԥхьа иргыланы, избанзар, аимак-аиҿак анцәырҵлақәазгьы ыҟан егьырҭ ачемпионатқәа рҿы, иаҳҳәап, 10 шықәса раԥхьа иҟақәаз, убри аҟнытә убарҭ атехнологиақәа еиҳа аӡбаҩ изы еиҳа иманшәалоуп. Ҳәарада, ари аспорт аҿгьы еиҳарак иалыркаауа ахәмарыҩцәа ыҟоуп. Урҭ ажәылаҩцәа роуп. Леон Ачба даликаауеит Аргентина акоманда аԥхьагылаҩ Лионель Месси. Иара адунеи зегьтәи ачемпионат алагеижьҭеи аампылк ҭаиршәхьеит. Егьыс иҟоуп иҵегьы Килиан Мбаппе, Ерлинг Холанд, уи Норвегиеи Франциеи рыхәмарыҩцәа, урҭ быжьба-быжьба мпыл ҭадыршәт. Убарҭ рыхҩык еиҳа, иаҳҳәап, афинал аҟынӡа ианеир, ампылқәа иҵегь ҭадыршәып ҳәа сгәы иаанагоит. Адунеи зегьтәи ачемпионат абзиабаҩцәа ацәанырра ҿыцқәа рзаанагоит, ашьапылампыл аҭоурых ҿыц ааннажьуеит. Уажәыҵәҟьа еилкаахоит иарбан командақәоу афинал ахь ицәырҵуа. Леон игәаанагарала, сынтәа адунеи иачемпионцәахар алшоит Аргентина, Испаниа, Франциа. Дара аԥыжәара рымоуп, аха ари хәмарроуп. Атехника бзиа арыԥшрадагьы аҭыԥ амоуп ауаҩы инапы ианым мчыкгьы. Иаиааиуеит ахәмарра еиҳа изықәҿиаз акоманда. Дамеи Акшба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аԥшьаша, ԥхынгәы 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла ақәа леиуеит, идыдуеит, ҽынла амш бзиахоит. Ҽынла 23, 28, уахынла 15, 20 градус иԥхарроуп, амшын аӡҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.